Kommunit avinneqassanersut taasineq ammarlugu nalunaarutigaara. Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq avinneqassannginnersorluunniit illoqarfinni nunaqarfinnilu ullumi taasissutigineqarpoq. Qeqqata Kommunia ataannarnissaa kissaatigisorujussuuara neriuppungalu ataannassasoq. Kommuni avinneqarnissaanut akuersisutut taasivunga, qussilivunga. Pingasunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq avinneqassannginnersorluunniit illoqarfinni marlunni nunaqarfinnilu arfinilinni taasissutigineqarpoq. Maniitsullu katersortarfiani taasititsisoqarpoq. Maniitsumi katersortarfik qinersisoqassatillugu innuttaasunilluunniit taasisoqassatillugu taasiartorfittut atorneqartarpoq. Ullumikkut aamma allaanerunngilaq. Maanngarpunga pissutigalugu kommuni avinneqarnissaanut atatillugu taasiissineq atorluarusukkakku nammineq isumaga. Qeqqata Kommunia avissaarnissaq imaluunniit avissaannginnissaq taasissutigineqarnissaanut pingaartippara taasiartussallunga. Isumaqarama, ikinnerussuteqartunik amerlaqutaasariaqarlunga taama oqarsinnaagaanni. Taasiartortut naapitagut qanoq taasisimanerannik aperaagut. Taasivunga naamimik. Qeqqata Kommunia ataannarnissaa kissaatigisorujussuuara neriuppungalu ataannassasoq. Allalli kommunip avinneqarnissaa kissaatigineruaat. Kommuni avinneqarnissaanut akuersisutut taasivunga, qussilivunga. Nammineersinnaanerput upperivara. Kommunip avinneqarnissaanut akuersillutik taasisut sooq taamatut isumaqarnersut apeqqutigaara. Upperigakku nunaga Maniitsoq nammineq imminut kivissinnaasoq Maniitsormiut ikioqatigiillaqqissorujussuusaratta. Pissutigalugu isumaqarama kommunit taamatut akunnerminni suleqatigiilluarsinnaanerigaluat taamatut pissanngippat aamma uagut nammineq iliuuseqarsinnaanerput misilinneqartariaqarmat. Qeqqata Kommuniata avinneqannginnissaanik kissaateqartut ima tunngavilersuipput. Isumaqarama suleqatigiilluarnikkut, avinnginnissaq anguneqarsinnaasoq uku eqqarsaatigalugit, kommunimi, suliassat assigiinngitsut, suleqatigiilluarnikkut suleqatigiilluassutaasinnaagaluartut. Amerlasuutigut iluaquteqarmat tassa iluaqutissartaqartoq maluginikuugakku. Taava ataannartikkuuttorujussuaq kommunerujussuaq taanna. Pissutigalugu aamma sanaartugassat unitsinneqannginnissaat ataavartuarnissaa kissaatigigakku. Sisimiuni taasiartortut naapitatta ilaasa oqaatigaat Qeqqata Kommunia avinneqassappat ajoriffissaqartinnagu, ilaasali aamma oqaatigaat kommunip avinneqarnissaanik taasinissaq kissaatiginanngikkaluartoq. Kommunit avinneqassanersut taasineq ammarlugu nalunaarutigaara. Najuuttut tamaasa tikilluaqquakka. Sisimiuni taasinissaq ammarneqarmat taasiartortunik inuppassuaqanngilaq. Sisimiunili taasisinnaasut 3889-iupput. Qeqqatalu Kommuniani illoqarfiit marluk nunaqarfiillu arfinillit taasisinnaasui tusindit arlaqarput. Inuit allattorsimaffianni nalunaarsorsimasut 6507 nunaqarfiit tamarmik taavalu illoqarfiit marluk. Taasiartortut ilaat aperaagut Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq pillugu taasisoqartariaqalernera qanoq isumaqarfigineraat. Tassa ajorinngilara aamma isumaqatiginngisaannarpara kommunerujussuanngortitsisimaneq. Tassa ajunngilaq. Piumasaqarpaa taanna anguniaannarniartigu. Assut iluamik malinnaanikuunnginnama. Kisianni taakkununnga sulisunut isumaqassaqaaq. Sulinuuteqartunut. Uanga isumaqarpunga ajunngitsoq, nipituuliortut nuanninngitsumillu ingerlatsilernera massakkut unitsittariaqalertutut uanga isumaqarpunga. Akerartuinerni massakkut ilaqartalerami ila nuannerunnaarlutik taava killiffipput tassa pisariaqalersimavoq taasisoqartariaqalerpoq. Soorunami kommunerigatsigu ila malinnaaffigigatsigu aporaannerit, qanoq Naluara oqassanerlunga anneruniunneri immaqaluunniit tassami. Naammatsinnarnermik. Uanga isumaqarpunga nammineq piumasarimmassuk aamma ataqqisariaqaripput. Taamatut ataasialerunannginnama aamma ila avikkumasut taakkua kommuni immikkoorniarlutik Maniitsorlu. Immaqa uanga isumaqarpunga avinnartariaqartut. Taamaammat pillugu taasiartorpunga. Taasiartortunut ilanngullugu apeqqutigaarput kommunip avinneqarnissaa pillugu taasinissaq pinngitsoortinniarneqarsimasinnaagaluarnersoq. Tassami kissaatiginanngikkaluarpoq suleqatigiilluarsinnaasimagaluarutta ila tamakku oqaatsit nuanninngitsut pinngitsoorsimasinnaagaluarpata kisianni allatut ajornalersimavoq. Taava ila nalunaq. Assortuuttoqartarsimanngikkaluarpat immaqa taamatut ingerlassaagaluarpat. Immaqa. Ila. Immaqa oqallinnerusariaqarsimassagaluarput, qanoruna iliorartut ajunnginnerussava. Uanga ilimagaara aamma qallunaanut maliguuppallaarunarsimasugut eqiterutsinneqarnikuupput aamma Kalaallit Nunaanni taamatut. Qeqqata Kommuniata avinneqarnissaanik kissaateqartut oqallinnerni assortuuttarnerit isumaqatigiinngittarnerilluunniit kisiisa peqqutaatinngikkitsik oqarput. Sisimiut kommuniugallarmat, Sisimiut kommunia pisoorsuuvoq. Massakkut kommunerujussuanngortitsigut kingorna sipaarniarnersuit atulernikuupput. Taamaammat uanga avissaarnissaq taasissutigissavara. Pisariaqarsorigakkit kommunikkaarlutik eqiterunnatik pigunik sullissineq aamma eqaannerussasoq. Tamatsinnut. Taakkununnga uagutsinnullu. Nunaqarfiit tapullugit. Qeqqata Kommunia avinneqassanersoq pillugu taasititsinerit qanoq amerlatiginersut paasiniarlugu Sisimiuni Mette P. Berthelsen taasititsinermi aqutsisoq ualilluinnartoq attaveqarfigaarput. Haluu Mette. Haluu. Tassa taasiartortut ualilluinnartoq qanoq amerlatigippat? Massakkut sisamat tungaanut, qulingiluani sisamat tungaanut taasiartortut 1025-upput. Tassa imaappoq taasisinnaasut Sisimiuniittut 25 % taasiartorsimapput. Innuttaasummi peqataalluarpat? Tassa sanilliutissagutsigu kommunalbestyrelsimut aprilimi qinersititsigatta 33 %-iusimavoq sisamanut taasiartorsimasut, tassami sisamat tungaanut. Taamaattumik annikinneruvoq tassunga sanilliullugu. Kisianni tassa maannartut qiimallutik pipput taavalu isumalluarpalullutik. Tassa aatsaavissuaq taasititsivusi, qanoq ataatsimik nalilersinnaaviuk? Ajunngitsorujussuuvoq, pisarnertut ingerlapparput qinersinertut nalinginnaasutulli maleruagassat taavalu ikiuuteriaat soorlu kommuniminngaanniit aaqqissuunnera tamarmik qinersinertut ingerlapparput, taamaattumik ajunngitsumik ingerlavoq. Taasiartornissaq qaqugu matussua? Taasivik Qeqqata Kommuniani illoqarfinni marluusuni taavalu nunaqarfinni arfiniliusuni arfineq-pingasunut matussapput. Tassa suli innuttaasut periarfissaqarput taasiartornissamut. Mette Berthelsen, qujanarujussuaq, pissanganaq qanoq inerneqarumaarnersoq, ajunnginniarisilu. Qujanaq ilissilu. Maniitsumi Ulrik Lyberth taasititsinermi aqutsisoq maanna attaveqarfigaarput. Haluu Ulrik. Haluu. Taasiartortut ualilluinnartut qanoq amerlatigippat? Tassa nalunaaqutaq sisamanut taasiartortut 573 taasiartorsimapput. Maniitsumi taasisinnaasut allattorsimaffia malillugu 1846-upput. Taamaammat 31 % missaa taasiartorput. Innuttaasut peqataalluarpat? Tassa isaarujoorput kisianni amerlagisassaanngillat. Isaarujoorput ingerlaruusaarput. Ja. Tassa aatsaat taamatut taasititsivusi. Qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa inernera taasinerup pissanganartorujussuuvoq tusassallugu. Tassa qanoq innuttaasut qanoq isumaqarnerat, qanoq nalileruminaannikuuvoq tungaanut, kisianni ersarilluni ilai akerliusorujussuit ilai ataannarusupput. Taamaammat assut pissanganarpoq. Suli taasiartorsimanngitsunut qanoq kaammattuisinnaavit? Tassa taasiartorniaritsi, nalunaaqutaq arfineq-pingasut tungaanut ammavugut. Taasiartortut 31 procent nalunaaqutaq sisamanut ikiginarpoq, taamaammat neriuppunga amerlasuut takkukkumaartut matutilimmik. Ulrik Lyberth, qujanarujussuaq taamatut nassuiaateqarsinnaagavit, sulilluarisilu. Qujanaq ilissilu. Peqqinnissaqarfiup missingersuutit sinnerlugit atuisimanera pissutigalugu aningaasanik amerlanerusunik erngertumik pisariaqartitsivoq. Missingersuutini assigiinngitsuni sipaarniuteqarnikkut 66 millioner koruuninik ujartuinissamut Naalakkersuisut aningaasaqarnermut akileraartarnermullu ataatsimiititaliamut qinnuiginnittut nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq allappoq. Kommuninut tapiissutit 12,8 millioner koruuninik ikilineqarneri sipaarniuteqarnermi ilaavoq. Kullorsuarmi meeqqanut inuusuttunullu sammisassaqartitsivimmik suliniummut aningaasaliissutit 9 millioner koruuninik timersortarfinnilu nutarterinermut tapiissutit 5,7 millioner koruuninik ikilineqarlutik. Nuummi sulisunut inissialiornissamut suliniummut 21,8 millioner koruuninik ikilisinneqarput. Sarfaq Ittumut isumaqatigiissut ukiunik marlunnik sivitsorneqartoq Naalakkersuisut tusagassiorfinnut nalunaarutigaat. Arctic Umiaq Linep pisortaanerata Taatsiannguaq Olsenip isumaqatigiissut nutaaq nuannaarutigalugu oqaatigaa. Atuisutta ujartugaatut Qaqortup Ilulissallu akornanni sapaatip akunnikkaartumik angalasarluni sullissisoqartassaaq. Sarfaq Ittup ukiunik 34-nik pisoqaassuseqartup piffissamut ungasinnerusumut qulakkeerneqassappat umiarsuaq taarserneqassasoq pisortaanerup KNR-imut aggustimi oqaatigaa. Kommune Kujallermi akileraartartut ukiup tulliani procentimik ataatsimik akileraarnerusalissapput. Kommunalbestyrelsimilu ilaasortat tamarmiullutik naammagisimaarinnipput. Kommune Kujallermi ukiup tulliani aningaasatigut isertitassat naatsorsuutigisamiit 31 millionit koruuninik amerlanerussasut missingersuutit ullumi oqaluuserineqarmata paasinarsivoq. Tamannalu kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamarmiusut naammagisimaarneqarpaat. Tassa naammagisimaarinnitsinnitsinnut ilaatigut peqqutaavoq nalimmassaanermi 7 millioninit annertunerusumik pissaqarpugut, taavalu aamma akileraarutitigut isertitat aappaagissami 25 millioninit annerineri aatsaat ippassaq paasissutissiisitigineqarpoq. Kommunip aningaasarliornera pissutaalluni soraarsitsiortornerit ukioq manna ingerlanneqartut ukiup tulliani aamma ingerlaqqinnissaat ilimagineqaleraluarpoq. Taamaammat akileraarut procentimik marlunnik qaffanneqarnani ataasiinnarmik qaffanneqartussanngornera naammagisimaarinninnermi pissutaavoq. Tassa minnerpaamik innuttaasunut tutsinnissaa taanna akiligassaq pinaveersaartipparput. Skatteprocenti ataasiinnarmik qaffannissaanut taanna angivarput. Taavalu sipaarniarnerit uku annertuut annernartussaagaluit innuttaasunut pinaveersaartillugit. Tamannalu Kommune Kujallermi borgmesterip nuannaarutigaa. Nuanneq tassunga killittugut. Sapalakinneq qaangiummat taamatut isikkoqanngikkaluarpoq. Tassa Naalakkersuisunut isumaqatiginninniarnikuuvugut. Aamma utaqqimaarnikuuarput uku nalimmassaanerit Akileraarutit isertitassagut aappaagussami qanoq inissinneqarumaarnersut. Kommune Kujallermi akileraartartut nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu 2024-miit procentimik ataatsimik apparneqarluni 43 procentinngortinneqaraluarpoq. Procentimilli ataatsimik qaffaaqqinnissaq pinngitsoorneqarsinnaasimanngilaq. Aningaasaleerusukkatta meeqqerivinnut, atuarfinnut, utoqqaat illuinut, ineriartornermut, taakkuukkua nuukkusulertitsisussaasut. Tassa sipaarniarfissanik allanik ujarlerteqassanngippat, taanna 10 millioninit missaani naleqarami procent ataaseq. Taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Kommune Kujalleq 31 million koruunit missaannik ukiup tulliani sinneqartooruteqassagavoq. Hongkongip avannaatungaani inissiarsuit quleriit portusoorsuit ullumi pingasunngornermi ikuallalerput. Ikuallaffiusumi ineqarfiit ataatsimoortut 2000-it missaanniittut TV2 allappoq. We encounter particular difficulties in several areas, like Sumiiffinni arlalinni immikkut ajornartorsiuteqarpugut, ikuallanneq illorsuarnut eqqaaniittunut siaruaatipallattorujussuuvoq. Ikuallattoqarnerani inuit ikinnerpaamik 36 ajunaarput. Kinap præsidentiata Xi Jinpingip ajunaarsimasunut ilaqutaasunullu misiginneqataanini ullumi nalunaarutigaa. Hongkongimi inissiarsuit ikuallannerat pissutigalugu atuarfinni arfinilinni atuartitsinerit ullumi taamaatinneqartut TV2 allappoq. Hongkongimilu Inatsisartunut qinersinissamut sisamanngornermi tallimanngornermilu qineqqusaartitsinerit taamaatinneqarput. Kingusinnerusukkullu ingerlanneqassallutik. Ikuallanneq annertummat qatserisartut 767 politiillu 400 missaanniittut sulisinneqarput. Nunatsinni qimuttunik qimmeqarfinni ukiut tamaasa unammissutigineqartartoq Avannaata Qimussersua meeqqallu sukkanniunnissaat ullulerneqarput. Assanuan. Huu, nammineq isinnik takullugit pikkunarnerusaramik. Avannaata Qimussersuaaraa marsip 25-ani. Avannaatalu Qimussersua marsip 28-ani Qasigiannguani pissangatigineqangaarlutik sukkaniuttussanngorput. Qasigissiarsinnaanngitsut aamma periarfissinniarlugit unammisussat tamarmik KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassapput. Unamminerit malinnaaffigilluarneqarnissaat siunertaralugu unammiffissami sakkortusaavinnik ikkussisoqarnissaa sulissutigineqartoq KNQK Qimussersuaq Facebookiminni nalunaaruteqarput. Uagullu nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.